ní wóríwò ọ̀rọ̀ sọ̀rọ̀ kí ẹ kíyèsí òun bí ẹ bá sọ̀rọ̀ tó tó mọ́mọ́ ẹ jẹ́ ká bá yín sọ díẹ̀ níbẹ̀ wá fún ọdún mẹ́ta àtọ̀rọ̀ omi ń lé kétu kékin lẹ́yìn ìjàmọ̀ kí wọ́n tún rédí kí wọ́n lọ́pọ̀ ládùúgbò yìí wá ìjọ fiṣẹ́ torímú dé àdùn ìjà àdùn òmu ẹ máa mú rìn ẹ mú kàná lẹ́nu. ẹ máa mú rìn ẹ mú kàná lẹ́nu ẹ máa mú rìn ẹ mú kàná lẹ́nu. àtọ́ o ó là fẹnu ẹ mórí lóko ọ̀dọ̀ gbogbo kẹ̀ kéèsì àtọ́ ó là fẹnu ẹ mórí lóko ọ̀dọ̀ gbogbo kẹ̀ kéèsì àtọ́ ó là fẹnu ẹ mórí lóko ọ̀dọ̀ gbogbo kẹ̀ kéèsì àtọ́ ó là fẹnu ẹ mórí lóko ọ̀dọ̀ gbogbo kẹ̀ kéèsì. ìṣú ọlá àlú ògiri oko ọlásòǹkò alámọ̀lámọ̀ bàtà ẹlẹ́bùn sunkún ọláàrú yìí ṣẹ̀jẹ̀ ó ní wíṣu mí ọláàrú yìí ṣù fún ìpele ẹ̀ ń dá lóró dákun kí o bá ní ṣe ẹnu ọtí kì í tí bàbá kí bàjẹ́ gbogbo àbábaláwo onífá oníṣẹ̀ṣe nílẹ̀ gbà á ní gbogbo káàró ojíire àti ní gbogbo bíta eléwé tá a ti gbòdè ní gbogbo àgbáyé kámátẹ̀ lẹ́yà àwọn akọ̀wé ètò ọláàrú nítorí ọkọ̀ lénìí nípa tí ọdún ìṣẹ̀ṣe òkè àbọ́là ìyá ń lọ sókè àbọ́là ní ọ̀la ẹ jẹ́ ká lọ rí kábọ̀ rí ká máa bọ́ sí ká máa fi ṣàtìmọ́ àwa lẹ̀ wo ògùn nígbà fún onípòdì ẹ̀rí ọ̀ma jẹ́sà létí ọya èrò oko èrò ọba ẹ̀jẹ̀ kó máa tó wà lọ́wọ́ ẹ̀jẹ̀ kó tó wá orí bèrè bí a bá sọ sí ìyá àdókùn bí a bá tó gbòòrò lè àjọsà ọ̀sàrí bí ọ̀sà bá di méjì ojú ọ̀fun àkótẹ́tẹ́ adéwà fún adéyẹmí ọmọ aṣọ́gbó tèrè ara tó ìgbọ́lá lójú omi lè bàjẹ́ torí kí o jẹ́ ká máa lọ májẹ̀kọ́ làwọ̀ rẹ̀ yìí májẹ̀ká dẹni ẹ̀yìn kí o dákun kí o bá ní ṣe èṣù láàlú ògiri oko ọlá sunkàn alámùlámù bàtà ẹlẹ́kùn sunkún ọláàrú yìí ṣẹ̀jẹ̀ oníwíṣíwí ọláàrú yìí ṣùgbìlẹ̀ ń dá lórí káyé má dà wá lóró ká máa rí kójú wa kó má rí bí o kí o dákun kí o bá ní ṣe ènìyàn ọwẹ́ ọ̀la ró iṣẹ́ oníṣẹ́ òjẹ́ kí wọ́n ráyè ṣe tiwọn bá fi ṣù ọba ọ̀dàrà tó rẹ̀ rúgba rúmalẹ̀ káàkiri aṣoṣo abẹ ọ̀dàrà orí kámálẹ̀rù aráyé ẹnu ti kì í sí àbàkí bàjẹ́ ká má tẹ̀ ká má tì í ká má ṣẹ̀ṣẹ̀ ká má ṣẹlẹ́yà torí ni ká má rí ẹ má jẹ́ kó ju wá orí bi ká má bọ̀ tó ọdún yìí ká má fi ṣe àṣemọ́ dákun tí o bá ní ṣe o. ìdíṣẹ́ òṣèlú owó ìyáyá ìdí ọmọ ilé kíkọ́ ti gbogbo orí ìyẹn ká máa rí ilẹ̀ mú pè ẹ́ ilẹ̀ mú pè ẹ́ ilẹ̀ mú pè ẹ́ akíṣàlẹ̀ mú pè ẹ́ akíṣàlẹ̀ mú pè ẹ́ akíṣàlẹ̀ mú pè ẹ́ ilẹ̀ mú pè ẹ́ ilẹ̀ mú pè ẹ́ ilẹ̀ mú pè ẹ́ èjìgbére mú pè ẹ́ èjìgbére mú pè ẹ́ èjìgbére mú pè ẹ́ àbẹ̀nádẹ̀ mú pè ẹ́ àbẹ̀nádẹ̀ mú pè ẹ́ àbẹ̀nádẹ̀ mú pè ẹ́ èṣù ọláàlú mú pè ẹ́ èṣù ọláàlú mú pè ẹ́ èṣù ọláàlú mú pè ẹ́ ọlásòǹkọ̀ mú pè ẹ́ nkò pẹ́ torí ikú nkò pẹ́ torí àrùn nkò pẹ́ torí ẹjọ́ nkò pẹ́ torí òfò nítorí gbogbo ababaláwo oníṣẹ̀ṣe nílẹ̀ Ẹ̀gbá ọdún ìwòsìn ọdún ìṣẹ̀ṣe ti 2025 ó wá pé àwa fòwe èṣù láàlú ògiri oko kọ́dún ìkó tù wá lára kó wá ṣeré ajé fún wa wá ṣeré owó fún wa wá ṣeré ayọ̀ fún wa gbogbo eré kan rédè èyí tá a máa sálẹ̀ nìyí èṣù láàlú ògiri oko kí o wá ṣe tíwèrè kí o wá gbọ́ gbogbo ìwúre tí a bá ṣe kí o wá gbà kí o mú lọ sílé àṣẹ Olódùmarè kí ẹ gbọ́ kí ẹ gbà kí ẹ mú lọ sílé àṣẹ kí ẹ rí wo yà wọn ni bẹ́ẹ̀ ni òye ní ọwẹ́ ọ̀la àrùn iṣẹ́ oníṣẹ́ òjẹ́ kí wọ́n ráyè ṣe tiwọn wọ́n á fèsù ọba ọ̀dàrà tó rẹ̀ rúgba rúmalẹ̀ káàkiri ẹ bá ikú lọ lọ́jà ń ṣe aṣojú abẹ láàlú kò lóore ẹrù aṣojú abẹ láàlú kò lóore ẹrù aṣojú abẹ ọ̀dàrà kò lóore ẹrù aṣojú abẹ láàlú kò lóore ẹrù tàrí ṣàṣà tàrí wá bá wá tàrí wá tàrí ṣàṣà tàrí wá bá wá ọ̀dàrà tàrí wá tàrí ṣàṣà tàrí wá bá wá. Alága jíga, alága jíga, báwo ni mú àwọn gbọ́dọ̀ ṣe mọ́? Alága jíga, àkàlà gbọ́dọ̀ ṣòro. Alága jíga, àkàlà gbọ́dọ̀ yàgbọ́. Alága jíga, tàrí wá tàrí ṣàṣà tàrí wá bàbá èṣù láàlú tàrí wá o tàrí ṣàṣà tàrí wá bàbá aláṣọ tàrí wá bá mi láàlú tàrí wá tàrí ṣàṣà tàrí wá bàbá ọ̀dàrà ó dọ̀wọ́ rẹ̀ o ọ̀dàrà kì í má ṣe wáyé aláìlówó ọ̀dàrà.
tàrí wá bá wa. láàlú tàrí wá o. Tàrí ṣàṣà tàrí wá bá wa. Ṣé bí aláṣẹ gbà ló bí wa? Èṣù gbà. Ṣé bí aláṣẹ gbà ló bí wa o. Èṣù gbà. Ṣé bí aláṣẹ gbà ló bá wa? Èṣù gbà. Ṣé bí aláṣẹ gbà ló bí wa o. Èṣù gbà. Láàlú Tàrí wá o. Tàrí ṣàṣà tàrí wá bá wa. Tàrí ṣàṣà tàrí wá bá wa. Ìjọba kó máa gbé yìí o. Ọ̀yàrá kíkẹ́ ìyàwó. Akéré ìdàdà ọmọ àtòyè. Ọ̀yàrá kíkẹ́ ìyàwó. Èṣù gbéwájú kó máa gbé yìí o. Ọ̀yàrá kíkẹ́ ìyàwó. Akéré ìdàdà ọmọ àtòyè. kíkọ́ ìyàwó. Kíkẹ́ ìyàwó. Olówó ọ̀yàrá kíkẹ́ ìyàwó. Akéré ìdàdà ọmọ àtòyè o. Ọ̀yàrá kíkẹ́ ìyàwó. Èló lówó ra kí lẹ́jọ́? Oko kọ̀wé èṣù ọ̀dàrà bàbá wo. Oko kọ̀wé èṣù. Èló lówó ra bá kéré? olóògbé òṣùgbọ́ òṣùgbọ́ nìyẹn àjàdá máa ń pè é dábìgbò Èló lówó ra lásán orúkọ? Ọ̀tá ilé ìrúgbà lówó èṣù. Èló lówó ra bá kéré? Ọ̀tá ilé ìrúgbà lówó èṣù. Ọ̀tá ilé gbèjé lówó èṣù. Èló lówó ra lásán orúkọ? Ọ̀tá ilé ìrúgbà lówó èṣù. Owó rẹ̀ pé èṣù wá dára. Owó rẹ̀ pé òṣù Owó rẹ̀ pé ọ̀dàrà jẹ́ ṣe tèmi o. Ọ̀dàrà jẹ́ ṣe tèmi ọ̀dàrà. Látọ̀pá èṣù gbà. Látọ̀pá èṣù gbà. Yóò lá o, èṣù ni ó lọ rẹ́ àwa. Máa ṣe lálu. Gbogbo àwọn tó gbógun tiwa kó pa wọ́n dànù.